Бүгүн айар куттаах Уваровскайдар дьиэ кэргэн сырдык, сылаас, ыраас алаһалартан быһа холбонууга үлэбитин саҕалыыбыт. Ыал аҕата Николай дьиэ миэбэлин оҥорор эйп буоллаҕына, Туйаара дьэ бу миэбэли кырааскылыыр дьиэтин ураты сырдык тыынныыр. Үтүө күннэн Туйаара. Үтүө харсаданан күндү көрөөччүлэр. Дьэ, эһиги дьиэ кэргэн хаһан тэриллибиккитий, туох үтүө үгэстээх ыал буолаҕытый? Мин Туйаара Уваровская диэммин, төрдүм Чурапчы улууһуттан, кэргэним Николай Уус Майа Уус Тааттаҕа төрөөбүтэ. Биһиги ыал буолбуппут баар оһоҕо икки эрэ сыл буолла. Ол да буоллар бэйэ-бэйэбитин урут-уруккаттан билсэр курдукпут. Уонна иккиэн айар куттаах дьон буолар быһыытынан хэтэрэ бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн, бэйэ-бэйэбитин толорсон иллээхтик-эйэлээхтик олоробут. Туйарантан дьэ бу ыал буолуоххут иннинэ Николай уһанар этэ дуо, эн кырааскалыыр, иистэнэр этиҥ дуо? Николай Баллаана бу икки сыл анараа өттүтүгэр чааһынай тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбыта. Билигин Баллаана бэйэтэ туспа баран бэйэбит семейнай мастерскойдаахпыт столярнай. Инньэ гынан онкабытыгар үлэ күстүү оргуйар. Онтон дьэ Николай туох мебели оҥорорун ордороруй? Квартираҕытыгар дьэ аан бастаан тугу оҥорон саҕалаабытай? Бу дьиэҕэ кэлэн баран оттон остуоллары оҥорбута кини мин үлэлиир зонабын били хитэрэн толорон биэрбитэ. А так мебели балааны кини закаһынан да оҥорор уонна атыыга да оҥорор. Эксклюзивнай туохтар оҥоро сатыыбыт, потому что кини бэйэтэ худуоһунньук үөрэхтээх, инньэ гынан буоллаҕына били көрүүтэ олох атын. Туспа быһыылаах-таһаалаах, дьүһүнүн даҕаны били эмиэ мин бэйэм ситэрэн биэрэбин, кини холобура мастан уһанар, мастан оҥорбутун буоллаҕына дьэ иккиэн сүбэлэһэбит, дьэ быһыытын-таһаатын били иккиэн сүбэлэһэммит дьэ уруһуйдаан оҥорон таһаарабыт. Онтон ол оҥорбутун кэнниттэн били туох краска үлэтин барытын миэхэ тохтуур аһа сүктэрэр дьэ өҥүн дьүөрэлээһинин били дьэ талыы бөҕө буолабын палитра бөҕөнү краска бөҕөнү дьэ тохтуубун сыымайдыыбын уонна бу маннык краскалааммын ситэрэн-хоторон уже били атыыга да таһаарабыт уонна хакаска даҕаны оҥоробут. Туйарантан бу билигин олорор эһиги квартираҕыт иэнэ төһөнүй, ону дьэ бу интерьерын, дизайнын бэйэҕит толкуйдаан оҥорбут эбиккитчи? Биһиги квартирабыт икки хостоох этэ, хүббэ сэттэ квадратный метр, ону үс хостоох гына уларытан биэрбиппит, бэйэбитигэр табыгастаах буолар гына. Онтон дьиэ ис бараанын буоллаҕына, бу икки сыллааҕыта кэргэн таххан бараммын хайда эрэ иэйиим киирэн, били олоҕум тупсан, дьэ дьиэбин оҥостор иһин баҕа санаалар кэлэннэр бу икки сыл тухары дьэ дьиэбин кыра-кыралаан үлэм быыһыгар били оҥоро сатыыбын, тупсара сатыыбын. Барыта бэйэбит илиибитинэн үлэбит, барытын дьэ оһуордаан-мандардаан, уһанан, кыһан, кырааскалаан, уруһуйдаан били оҥорон таһаара сатыыбыт. Туйаара арыы сүүрбэһэттэ квадрат биэһэн сэттэ биэһэн сэттэ квадраттаах куорат дьэ бу саҥа микрорайонугар турар дии. Дии бу Прометей микрорайонугар ылбыппыт. Ылбыппытыттан наһаа үөрэбит. Барыта били киһи олорор условията баар туга барыта баар. Онтон дьэ бүгүн көрөөччүлэрбитигэр анаан биир-биир эн оҥорбут үлэлэргин уонна дьэ бу Николай оҥорбут мебеллэрин туһунан көрдөрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр күөх экраҥҥытыттан тэйэн хаалымаҥ, биһиги биэриибитин көрүҥ, сэргээҥ уонна бэйэҕитигэр туох эмэ туһалааҕы иҥэриниҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Бу истиэнэ буоллаҕына хайдара били пустой баҕайы этэ ол иһин биирдэ турбутум даҕаны тыаҕа тахсан бараммын балтыларбын кытта сибэкки хомуйбутум сөп. Онно хайдара эрдэ интернекка көрөр этим маннык били туохтары лепниналары оҥороллор диэммин. Уонна сибэкки гербарий хомуйан киллэрэн бараммын пластилиҥҥа маннык чараас гына илиис гына тэниппитим. Онно тэнитэн бараммын дьиэти гербарийдарбын композиция курдук ууран бараммын лескалканан тэнитэн бараммын үрдүтүгэр гипсовай туох кутан биэрбитим раствор. Где-то икки иин үс күн хонор. Дьэ онтон ылан бараммын курбутун кэнниттэн пластилинын тууран ылаҕын. Ону бэйэтэ били үүнээйи трафарет курдук бэйэтин быһыытын тугун хаалларан биһэр. Онкатын былааны бу красканан ситэрэн биэрбитим. Онно дьиэбэр былаана эрдэ били искусственнай сибэккилэри ону маны туохтар оҥоһуктары оҥорор этим. Ол оҥоһуктарбыттан хаалан хаалбыт бу маннык искусственнай сибэкки веточкалара били умнастара баалларын хаддара таах сытыахтара да туһаҕа таҕыстыннар диэммин ыламмын бу двуниткаҕа ыламмын просто ыламмын тигэтэлээн биһэн бараммын ылан рамаҕа иилэн биспитим. Онтон эмиэ бэйэтэ туспа оҥоһук уоннаттан истиэнэни толорон бэйэтэ биир туспа үлэ курдук буолан таххыбыта уже полная композиция курдук. Бу турар хартыына эмиэ олус кыраһыабай, эмиэ бу пластилиҥҥа сыһыарар техниканан. Бу техниката барыта бу биир. Ону былаана киһи били үүнээйи төһөнөн объемнай даҕаны, төһөнөн бу маннык эриэхэлэрдээх тохтардаах була интэриэһинэй тахсар. Көннөрү били хэбиддэх эрэ буолбакка эрэ более били сложный хоҕус, уустук хоҕус били быһыылардаах хэбиддэхтэрин ылан били талаһатыгын. Холор бу манна бу Иван чай, онно бу манна бу көннөрү хэбиддэхтэр да. Манна була бу отонноох буолан үчүгэй баайдык быһыыта тахсан кэлбит. Онно били гипсэҕин наһаа хойуу гыммаккын растворун убаҕа соҕус гына куттахына була хас биирдии бу тымырын хэбиддэх тымырын барытын көрдөрөр таһаарар. Ону төһө өр хатарбыккыный тыйара? Маны 2-3 күн хатар. Сүрдээх түргэн. Оттон били хайдах гипсэни атлаһаргыттан үчүгэй түргэнник куурар, олох моментально куурар гипсэлэр эмиэ бааллар, өр куурар гипсэлэр эмиэ бааллар. Миэнэ холобур бу боростой гипсэлэр этэ. Били чэпчэки ханалаах. Ол иһин идея хайдах киирбитэй манан олороргор? Ханна эмит көрбүтүҥ дуу, эбэтэр бэйэҥ толкуйдаан таһаарбытыҥ дуу? Оттон хас биирдии киһи билигин бу интернет хаамай хайдан турар кэмигэр били интернеккэ элбэх идеяны көрөҕүн дии. Ол онтон көрөн бараммын дьиҥинэн урут уруккаттан бу маны боруобалаан көрбүт киһи диэн ханаалар бааллар этэ. Онтон хадара биир үтүө хасыада турбутум даҕаны ол балтыларбын кытта тахсан бараммын киллэрээт киһи били онно хаамай туга диэн сибэһидии оҥоруохха наада. Холобура үүнээйи үргэнилинэ хэбирдэхтэрэ били намылыйан түһэ иликтэринэ сибэккилэрэ өлө иликтэринэ оҥоруохха наада. Оччоҕуна була быһыыта били тахсыыта үчүгэй буолар. Сөп, онтон дьэ бу биһиги иннибитигэр турар остуол араас өҥнөөхтүү. Ону үксүн дьэ ыалларга һырыттахха остуол барыта биир өҥнөөх буолар. Онтон эһиэнэ дьэ бу хаахматтыы да баар, араас фиолетовай даҕаны краскалар бааллар. Бу Николай оҥорбут консоля бу маны уже атласпыттара. Бу только просто били хаһайынын күүтэн турар. Илин эҥэртэн туохтаабыттара подарокка диэн уже атлаһыллыбыта. Онтон билин кэлэн хаһайката ылан барыаҕа. Бу остуол былаана бэс мастан оҥоһуллубута. Бу столешницатын үксүн щиттан оҥоро сатыыбыт. Онтон атахтарын былаана бу Коля бэйэтэ илиитинэн чочуйан оҥорор. Холобура бу бэлэм атыылаһыллыбыт балясиналар буотахтар хас биирдии бу быһыытын-таһаатын барытын уруһуйдаан, чертежтаан бэйэтэ уонна сүрдээх үчүгэй станок айбыта. Ол станогар былаана били чочуйан таһаарар. Инньэ гынан чочуллубут буоланнар, холобура иккиэн бу түөт атахтар былаана туохтар барыта биир быһыылаах буолан тахсар. Олох чисто илиинэн кыһан оҥордохуна ураты буолаллар. Онтон кини ол станогар бэйэтин разработкатынан бэйэтэ айан оҥорон таһаарбыт туга буолан олох бу идеально любой быһыылаах тугу туохтаан таһаарар, чочуйан таһаарар. Онтон краска үлэтэ ити эрдэ эппитим курдук миэнэ. Краскатын дьүөрэлээһинин эмиэ бэйэм били маннык өйбүттэн кэлэр барыта. Бу маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах диэбэппин. Үлэлиирим, били оҥорорум процеһыгар барыта маннык бэйэтин бэйэтэ толорсон оннук тахсан кэлэр. Туяра, бу миэстэҕэ турар эрдэхпитинэ биһиги көрөөччүбүт ыйытыгар хоруйдаан кээһиэххэ ити сибэккилэрэ түһэн хаалбаттарын курдук үрдүнэн тугунан соторуй диэннэр ыйыппыттар. Бу бу сибэккилэр этиллэр. Бу бу хуох бу гипсе буолла дии. Гипсе була олох таас курдук хатан хаалар. Инньэ гынан маны тугу да хоппоккун Курайнары бу красканан мин акварель красканан били туоҕун өҥүн кыратык эбэн биэрбитим. Маны өссө олох үчүгэйдик атыннык өссө туохтаан биэриэххэ сөп, тупсаран биэриэххэ сөп. Мин бу түргэнник оҥорбут үлэлэрим. Сөп дьэ бүгүн сарсыарда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан Уваровскайдар дьиэлэрин хайдах оҥостон олороллорун туһунан кэпсиибит. Онуоха дьэ өссө биир хоско барабыт дии Туяра. Билигин биир хоспун көрдөрүөхпүн баҕарабын, утуйар хоспун. Ити утуйар хоһум былаанын бэйэм ханаабар сүрдээх ураты. Холобура, хас биир дьиэ баар буолбатах. Онон маннык кэпсиэхпит. Аан бастаан тугун оҥорон саҕалаабыккыный Туяра манна? Нааһыым эрэ. Бу хос буоллаҕына уопсай туга барыта бу хартыынаттан хаҕаламмыт эһэ. Бу хартыынаны хастаһаллаата мин дьүөгэлэрим бэлэхтээбиттэрэ төрөөбүт күммэр. Ону оннун булбакка инньэ туран, манна туран, онтон бу дьиэҕэ көһөн кэлэн бараммын хайда эрэ хайан да оннутун булуохтаах диэммин бу гобеленовай хартыына. Дьүөгэлэрбэр наһаа махтанабын. Сүрдээх ураты хартыынаны бэлэхтээбиттэригэр. Ону хин биир тугу эрэ хайда эрэ тиийбэт диэн санааҕа кэлэммин бу павлиннары туохтаабытым. Сваровскай стразаларынан өссө эбии килиэйдээн били оонньотон биэрбитим сөп. Онтон былааны билин хас кэлбит барбыт киһи буоллаҕына хоспутугар киирэн көрдөхтөрүнэ ой туох интэриэһинэй хартыыната турарый диэн сөп. Хабар киһи маннык бэлэм хартыыналары ылан баран өссө ситэрэн-хоторон биэриэн сөп. Киэргэтэн, тупсаран, инньэнэн бу ити стразалары килиэйдээбитим күн уотугар били хартыынаны араас муннугуттан көрдөхүнэ сүдэ сүдүк оонньуур күлүмүрдээн ылар. Бу хартыынаны бэлэхтээбиттэрэ диэн суолтата диэн туох диэн этэ олоххор аналгын көрсөҥҥүн ыал буолуоххун баҕарабын диэннэр били төрөөбүт күммэр бэлэхтээбиттэр онкалар бэлэхэдэрэ туолан хаалбыта сүрдээх дьиэ баҕайы дьэ онтон бу павлиннартан хаҕалаан обуойбун талан барбытым. Ону эмиэ тоҕо эрэ бу чыычаахтар миэхэ чугастар уонна хата били туспа тугу биэрэллэр да инньэ гынан дьэ бу обуой ылан бараммын биир истиэнэбин маннык обуойунан киэргэппитим. Онтон дьэ бу хаҕаланан дьэ шторам эмиэ мини ураты буолуохтаах эргэ мебельгэ хаҥа тыыны биэриэхтээхпин диэн хаҕылтан дьэ бу комодтарбын иһин оҥорон киирэн барбытым. Эргэ комодта бу? Бу олох эргэ комод интернеттэн вообще олох этэргэ ылы за копейки диэбит курдук чэпчэки сыанаҕа атласыппыт. Онно именно били толкуйдааммыт атласыппыт. Ыламмыт именно уларытан, краскалаан били оҥорон биэриэхтээхпит диэммит сөп. Бу балан буоллаҕына бу туох туох меловой краскаларынан краскалаабытым. Уонна бу чыычаахтарын бэйэм мастан кыһан оҥорбутум тутаахтарын били көннөр тутаах иилбэккэбин эрэ эмиэ туспа туохтаах буоллуннар уонна бу обуойбун ситэрэн биэрдин диэммин бу чыычаахтары мастан кырыйан бараммын арыынан били сотон бараммын көмүс красканан үрдүнэн дуйдаан биэрбитим уонна бу трафаретынан туохтаан биэрбитим өссө эбии киэргэтэн биэрбитим. Ону бу халлаан күөх өҥүнэн соппуккун, красканан соппуккун дии туйаараны туохха барсарыйбыын, туохха дьүөрэлээҥин дьэ бу халлаан күөх өҥүнэн хоттуҥ? А то уопсайынан хайдара биһиги били көннөрү маҕан или сиэрэй хара өҥнөр олох өбүлээбэппит. Иккиэн худуоһунньук үөрэхтээх дьон быһыытынан били өҥ арааһын ордоробут сөп. Инньэ гынан били ураты өҥнөөх буолуохтаах диэн санааттан бу маннык өҥү талбыппыт. Оттон бу павлиннарга ити холобура көрдөххө бу маннык өҥнөрө бааллар дии. Инньэ гынан уже бу комод бу манна туруохтаах миэстэтэ бу диэн ханааттан кэлэммит оттон маннык өҥү талбыппыт. Бу хомуот иһэ турар сибэкки иһиттэрэ эмиэ дьэ илинэн оҥоһуллубуттар быһыылаах. Э, бу боростуой бу көннөрү атылаһан тохтар. А так бу маннык бу сувенирдары бу кэнники туоха быйыл осайынан мас наһаа сыһынным ээ. Мин бэйэм төрдүлэрим сүрдээх уус дьоннор. Ийэм да өттүтүнэн, аҕам да өттүтүнэн бары уус истэнньэҥ дьоннор. Инньэ гынан оттон миэхэ айылҕаттан били төрөппүттэрбиттэн бэриллэн бу именно айа-тута сылдьар үлэм билин дьэ киирэн, иэйиим киирэн дьэ оҥорорум элбээн эрэр. Оннуттан били Коля мастерскойа бараммын уһанабын тэбис-тэҥҥэ. Кини холобура мебель оҥорор кэмиэр мин олорон эрэммин инструменнарбын ыллым даҕаны уһаммытынан барабын. Бу холоро барыта бэйэм илиибинэн кыһан, мастан оҥорбут үлэлэрим тураллар. Бу щелкунчигы урут рукаттан оҕо эрдэхпиттэн мечтайдыыр этим. Били остуоруйаҕа бар туох мин эмиэ хадара били оҕо хааспын ханатар диэммин сылтан бу хаҥа дьылга оҥорбут щелкунчигым турар. Ону дьон аһаа дьон наһаа били тохтаабыта, сэҥээрбитэ, өссө хакаастаабыттара диин. Ону буола холо буламмын хороон оҥорбокко сылдьабын, солом булбаккабын. Уонна бу маннык оонньуурдары эмиэ оҥоробун кыра-кыралаан. Бу оонньуурдарынан кыракый племянницам кэлэн оонньуур, биһиэхэ кэллэҕинэ, онтон бу кролик сылыгар анааммын бу маннык куобахтар оҥоһуллубуттара. Сөп, онтон дьэ бу аттынааҥҥы остуолга эмиэ эн илиигинэн үлэлэриҥ тураллар дии, Туяра. Бу остуол уоллааны бахастаһыллааҕыта биир бабушкаттан атласыппыт. Билигин бу маннык стиллээх били былыргы зингер швейная машинката истэнэр киһи быһыытынан да швейная машинка тугун уруккаттан көрдүүр этим. Ону биир бабушка атыылыырын билэммин бараммын олох сүүрэн тиийэммин атлаһаспытым. Онтон бу Туохтары бэйэм илиибинэн оҥорбутум, абажурдары. Бу абажур эмиэ бэйэтэ туспа историялаах этэ. Шторабын иилэрбэр буоллаҕына карниһым турбата ордон хаалбыт эһэ. Аны ол карниз турбата ордубутугар буоллаҕына били Коля быспытыгар көрбүтүм, но көрөн бараммын, эй бу турба били сквозной эбит дии дии санаабытым сөп уонна хайаан да маны туһаҕа таһаарар эбиппин диэн эмиэ уруккаттан баҕара сылдьар баҕа санаабын толороммун абажур баҕарар этим. Именно хабар атыылаһыллыбыт буолбакка эрэ бэйэм илиибинэн оҥоһуллубут да. Инньэ гынан булааны бу абажуру оҥорбутум. Хаамай тугум диэн бу турба нөҥүө провод киирэн тахсыахтаах диэн сразу толкуйбар киирбитэ. Дьэ мастерскойга сүүрэн тиийэммин бу атаҕын оҥорбутум бастаан. Онтон Коля уоллаана бу основаниетын миэхэ тугунан фанеранан быһан биэрбитэ. Уонна дьэ онкатын бу таҥаһынан ыламмын тиирэн бараммын дьэ бу туох баар тугун таҥаһын били өссө тупсараммын оҕуролаан ситэрэн биэрбитим киэргэтэн уонна то бу висюлькатын хас биирдиитин бартын эмиэ тиһэн оҕуруотун өҥүн дьүөрэлээн талан бу маннык висюлькалары оҥорбутум. Ону сүрдээх үчүгэй киэһэ били аһары сырдык буолбатах Уонна били туспа эмиэ ураты көстүүлээх эбит. Буолар Ону холобур киһи маҕаһыынтан атыыласпакка бэйэтэ илиитинэн даҕаны толкуйдаах маннык люстралары оҥоруон эбэбит. Аха, оҥоруон сөп. Онтон бу мин бэйэм утуйар өттүбэр турар бу абажур. Онтон Коляҕа эмиэ тоҕо эрэ абажур баар буолуохтаах диэн сыалтан ити ол слону оҥорбутум һэ. Ити слон буоллаҕына дьоннор көрдөхтөрүнэ сөҕөллөр. Туохтан оҥоһуллубута буолуой да? Сымыт хаҕыттан. Ячейкаттан. Ячейканы буоллаҕына эмиэ интернеккэ көрбүтүм хайдах скульптуралары оҥороллорун уонна ээ мин эмиэ маннык абажур оҥоруохпун баҕарар эбиппин диэммин тоҕо эрэ слону талбытым һэп. Ити слону буоллаҕына ячейкалары туохтуугун. Сүдэ боростуой эмиэ судургу. Сымыыт хаҕын, ээ били ячейкаларын сылаас уунан кутаҕын. Именно олох оргуйбут уунан кутаҕын уонна мэһийэҕин. Оргуйбут уунан куттаҕына сүрдээх түргэнник илийэн хаалар һэп. Уонна ПВА клей кутан бараҥын дьэ маны пластилин курдук имитэҕин. Уонна ол биир маасса оҥорон бараҥын дьэ инник клейдээ эбили маннык сыһыараҥҥын лепли гынаҥын скульптура курдук оҥорон таһаараҕын. Онтон ити бивеним буоллаҕына мастан бэйэм эмиэ уһа эбили чочуйаммын туохтааммын оҥорбутум. Онкута була муоһа туспа. Ити лампаларым булаҕына бу абажурбар били барсар буоллун диэммин эмиэ ити оҕуруоларынан ситэрэн били висюлька оҥортоон биэрбитим. Эмиэ бэйэтэ туспа өлө курдук буолан тахсыбыта. Аны туох эмит суолталаах дуу слон эбэтэр бэйэҥ Бу мин бэйэм слону наһаа сөбүлүүбүн, уопсанан кыыллары сөбүлүүбүн, чыычаахтары, кустары, хаастары диэби курдук. Ол иһин хайдара слон оттон били бэйэтэ символиката диэххэ сөп дуу, били тугу биэрэрдии баай-дуол олохтоох буолууну инньэ гынан хайда эрэ били слону талан ылбытым. Ону краскатын тугунан соппуккунуй Туяра? Ити краската акриловай краска көннөрү били золотой дьүһүннээх бүттэ уонна туох да улахан оннук туох да туга суох. Сүрдээх боростуой. Где-то түөрт тухас күн куурбута били слоя халыҥ буолан. Аны ити хоботум буоллаҕына үчүгдүк били тутустун диэммин дэби проволоканан эрийбитим. Онно үрдүтүгэр ыламмын били санаан биспитим. Уонна дьэ бу лампаны оҕуруоларынан эргитэ киэргэппиттэ эбиккин. Өссө бу хоско эн оҥорбут люстраҕын эмиэ кэпсиэхпитин баҕарабыт бүгүн көрөөччүлэрбитигэр санатабыт бүгүн биһиги устар бөлөх Уваровскайдар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы уста кэлэн турабыт кинилэр сырдык сылаас алаһаларын туһунан кэпсиибит Бу люстраны эмиэ дьоннор сэҥээрбиттэр аҕай ити интернекка даҕаны туохха даҕаны оҥорорбун көрдөрбүтүм бу люстра буоллаҕына пластиковай бытыыккалартан оҥоһуллубут люстра Эмиэ ким даҕаны били туохтан оҥордун диэн туохтан оҥорбутуҥ буолуой диэн ыйыттахпына дьон били билбэппит дииллэр, сатаан таайбаттар. Пластиковай бытыыккалары кырыйаммын, хэбирдэх быһыылаан бараммын чүмэчигэ кытыытын сиэппиппэр били бэйэтэ эриллэн тахсар. Ол онкатын бартын проводка, били проволокаҕа эрийэн бараммын, умнастаан туохтаан бараммын бартын ити туохха мас обруч оҥорон биэрбитэ Коля. Онкатыгар былааны били дьөлөҕөстөрү оҥорон бараммын, дьэ онно проволоканан эрийэн бараммын аэрозольнай красканан ыламмын ыстаран биспитим. Ол ыстарбыппар была уже золотистай буолан үчүгэй баатык бэйэтэ били перламутр курдук араас өҥүнэн оонньоон тахсыбыта. То уонна эмиэ ити оҕуруолары цепочкаларга иилэ-иилэбин били халыбырас висюлька курдук оҥорон испитим. Онтон эмиэ туспа бэйэтэ үлэ буолан таххыбыта. Ону дьон сүрдээҕин сэҥээрбитэ. Аа, маннык били киһи күннээҕи туттар малыттан этэргэ ыла били быраҕыам кэриэтэ туһаҕа таҕыстын диэммин инник идеялааммын оҥорон таһаарбытым аһаа. Төһө элбэх бутылка барбытай манна? Манна где-то үс пятилитровай пластиковай бутылка барбыта. Ону Туйаара эйиэхэ бу айар үлэ тугу биэрэрий? Оттон биһиги Оксанан Колялыын иккиэн айар куттаах иис-уус дьонноро буоллахпыт дии. Инньэ гынан бэйэ-бэйэбитин били толорсон биэрэбит. Били муза курдук да. Мин киниэхэ, кини миэхэ. Уонна хас сарсыардабыт биһиэнэ барыта били ураты буолар. Уай, бүгүн тугу гынабытый, бүгүн тугу оҥоробутуй диэн һэп. Наар айар эрэ буоллахпыт дии. Вот инньэ гынан күн аайы били дьоҥҥо туһалааҕы аҕалбыт киһи диэн дьоҥҥо тугу эрэ көрдөрбүт киһи диэммит дьон сэҥээриитин били ыламмыт билин дьону сүрдээҕин көрөллөр, сэҥээртииллэр игин. Ол иһин именно дьоҥҥо туһалаах буолбут диэн сыалтан маннык ону-маны били айа тута сатыыбыт, оҥоро сатыыбыт. Инньэ гынан вдохновение иэйии биһиэхэ күн аайы баар. Мин бу дьиэбинэн эрэ дьарыктаммакка эрэ ииһинэн эмиэ дьарыктанабын. Инньэ гынан били хылайдахпына, испиттэн хылайдахпына маннык туохха барабын били ону маны дьиэбэр били поделкалары арааһынай оҥоһуктары оҥоробун онкабыттан халайдахпына испэр төннөбүн инньэ гынан били хал буолбаппын күн аайы миэхэ хаҥаттан хаҥа били туох курдук арыйыы курдук буолар. Эп дьэ бу биһиги бүгүн көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсээтибит бу дьэ бытыылканы мусорга быраҕан кээспэккэ бу курдук люстраны да оҥоруохха сөп эбит уонна бу араас материаллары туһанан маннык киэргэттэн люстраны лампаны эмиэ оҥоруохха сөбүччи Туяра наһаа сөп уонна хассын биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан дьэ бу Туяра Уваровская эксклюзивнай таҥастарын туһунан кэпсиэхпит онон бу бириэмэҕэ эмиэ көтүппэккэҕит саха сатаабатаҕа суох таһаарыыны көрөөрүҥ. Кырдьыктыы даҕаны саха сатаабата суох араас материалтан биһиги устар дьоммут дьэ бу курдук дьиэлэрин-уоттарын киэргэтэллэр, олохторун оҥостоллор. Сөп аһа санаппытын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон ыйытыктаах буоллаххытына биһиги геройдарбытыгар бэйэҕит интириэһиргиир боппуруостаргытын ыытаарыҥ. Аха, Туйаарын дьэ бу хоско турар бу Николай бэйэтин илиитинэн оҥорбут комода. Айхой, бэйэтэ туспа туох этэ, эргэ туоламмын просто ити краскалаан бараммын тутааҕын уларыппытым. Бу буоллаҕына эргэ ийэм биэрбит олоппоһун ыламмын били перетяжкалаан биспитим. Бэйэм туохпар бассар гына. Онтон хаамай астынарым хаамай тохтурум бу шторам буолар. Бу даже карниһы ити көрдөрүөххэйин дии. Ити карниһы буоллаҕына мин эмиэ интернекка таһаарбыппар дьоннор Үрдээҕин сэҥээргээбиттэрэ, хайдах эн бу үс эрээттээх оҥордун диэн сөп. Мин буоллаҕына икки үүтүкчү карниһа атласпытым уонна биирин үөһэ, биирин аллараа гына иилбитим сөп. Онтон ити били биир ордубут турбабын ити дьэ ити абажурдарым атахтара буолан тураллар да, барытын туһаҕа таһаара сатыыбын сөп. Аны ити карниз буоллаҕына туохтаах дии, били наконечниктаах буолар дии. Аны мин эмиэ тоҕо хотуобай атластахпыный диэммин бэйэм бу чычаахтарбын эмиэ толорор Ханааттан ити калибрелары бэйэм илиибинэн кыһан, чочойон, мастан оҥорон таһаарбытым уонна акриловай краскаларынан краскалаабытым. Аны шторабын былааны эмиэ били маҕантан буолбакка эрэ рыноктан атласпытым сөп, потому что миэхэ өҥө бассар этэ. Мин өҥүн үрдээҕин көрдөөбүтүм, били бэйэм бассар өҥмөр. Уонна бу тигиитэ эмиэ бэйэм ханаабар ураты дии саныыбын. Бу хотуобай икки тисьманы ылбытым, бу туспа тисьма, холобура бу туох халыбырастаах курдук дии. Уонна манката бу туспа, ону били сорохтор көрөн бараннар, уу дьаманы барытын илиигинэн тигэ олордун дуо ин диэччилэр. Хуох бу хотуобай тисьманы ылан бараммын просто кытыытыгар тикпитим, онкон була уже бэйэтэ туспа көстөр да. Уонна бу тугум буоллаҕына халыбыраһын эмиэ бахрамааны тикпитим. Түүлбун буоллаҕына ити туспа эмиэ туохтаах бэлэм түүлү атлаһан бараммын, дьэ сүрэҕим бэлэһим киирэн хас биирдии бу хэбэккитин. Хас биирдии бу оһуорун барытын илиибинэн киэргэтэн оһуоралаан биэрбитим. Бу бүтүннүү алара өттүтүн, үөһэ өттүтүн барытын инньэ эмиэ туспа туохтаах буолан тахсыбыта. Уонна бу эмиэ илиигинэн оҥорбут оҥоһуктарыҥ тураллар дии Туяра. Бу мин аан бастаан маһынан кыспыт үлэлэрим тураллар. Туяра, дьэ салгыы бу туһунан биһиги хасыҥы биэриибитигэр кэпсиэхпит, аан бастакы үлэҕин эмиэ сырдатыахпыт. Бу бириэмэҕэ хассын саха сатаабатаҕа суох көрөөрүн эмиэ Туяра Уваровскаяҕа кэлэммит устуохпут. Этэҥҥэ буолуҥ. Саха телевидениетин саха астаабата суох биэриитигэр сырдатыллыбыт талааннаах дьон айбыт-туппут үлэлэрэ, маастар-кылаастара кинигэҕэ тиһилиннэ. Дьэрэкээн хаартыскалардаах, ураты оҥоһуктардаах видеокинигэни айар кинигэ кыһатыттан, Горпечать киоскаларыттан атыылаһыаххытын сөп. Муус устар ахсыс күнүгэр күнүс 2 чаастан Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын смарт-библиотекаҕа кинигэҕэ киирбит уран тарбахтаахтары кытта аһаҕас көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Киириитэ көҥүл.